Revelation kiti John henga thuphon bung 14. Lhatdamte 144,000 lasah. Chang 1. Chujou chun veuvin, kelngoi nou chu Zion mol chunga chu adin kamun, mi 144,000 toh ahi. Amaho chu achal uva ama min le apa min kisuna ahi. Chang 2. Chuin vana konin twi tamtah gin lheh lheh le van gin lheh lheh o khat kajan. Ka o jah chu salangdah tum hon asalangdah cheh atum u ging toh abangin ahi. Chang 3. Chule amaho chun laltouna ang ganhing li ho chule upa ho anga jong chun lathah akitoh in khat asauvin ahi. Chule vannoi leiset a kona achohdoh mi 144,000 ho tailou chu adang koimacha hiche la chu kichuh them theilou ahi. Chang 4. Amaho chu numei chunga kisuboh lou hel ahiuve. Amaho chu suhkhah lou lai hel nungah thengsel ahiuve. Amaho chu kelngoi nou chena chana anung nungjui le ho chu ahiuve. Pathen a ding le kelngoi nou dinga aga masa tia amaho chu mihemte lah a kona kichohdoh ahitauve. Chang 5. Chule amaho chu akamsung uva thujou pot kihekhalou hel ahiuvin, nolna bei hel ahiuve. Vantil thum ho thupoh. Chang 6. Chujouvin vanlaijola vantil khat lengle le kamui. Ama chun leiset chunga cheng chitin namtin le phungtin, chule paotin paotang le amite ho henga seiphong le dinga tonsot kipana thupha anei ahin. Chang 7. Ama chun o nasatah in asamin, Pathen gingun, aloupi jeh chu vahchoijun, ajeh chu athutan avaihom phat ahung lhungtan ahi. Chule van le lei, twikhanglen, twinah jouse, hichengse sema chu houvun, chibai un ati. Chang 8. Chuin vantil anina achom khat ama nung nunga chun achelen, ajon thanhoi jeh a lunghana lengpi ju chitin namtin le phungtin donsah a Babylon khopi chungnung tah chu achimtai, achimtai, ati. Chang 9. Chuti jou chun vantil thumna chun amani nungnung chu ajuijin hatah in asamin, koi hile sahem chule alim chu houva chibai boh chu, chuche achala ahim, akhut ahima, amelchihna kinamdoh chu kiladoh a aumle. Chang 10. Ama jong chun Pathen lunghanna khona chu alunghanna lengpi ju ima toh kihal lou hel gotsa kikoi chu adon tei ding ahi. Chule vantil theng ho mitmu le kelngoi nou mitmu a chu mei le kat kahnat athoh gim dingu ahi. 11. Amaho nat thoh gim meikhu chu aimatih chana kitungdoh jingjinga ahi. Chule chuche sahem chule alim chu houva chibai boh a, chule koi hile amin melchihna kilah chan chu asun ajana oltih neilou hel ahiuve. 12. Hichea hin Pathen thupeh ho le Jesu tahsan thu nit mitheng ho thohhat le thu kilanga ahi. 13. Chuin vana o ahung gingin, sunin, tukala Pakai a thiho chengse chu anunnom ahiuve, ahi. Amaho chu atoh gima kona cholngah ding ahiuvin, anatoh chengun anungu ajui ahijeh chun, tin Lhagaovin aseiye, ati kajan ahi. Vannoi leiset chang-at a aki-at. 14. Chuin kavet le veuvin, meibang khat chule achunga chu mihem chapa lheh lheh, alua sana lukhuh kikhuh a, akhut a koite hemtah khat kichoi a tou kamun ahi. 15. Chuin houin sunga kon chun vantil chomdang khat ahung potdoh in, meibang chunga toupa jah a chun o sangtah in asamin, nakoite panin lang chang-at tan, a-at phat ahitai. Vannoi leiset chung aminin akoitai, ati. 16. Chuin meibang chunga toupa chun vannoi leiset chunga akoite apantan ahile, hichun vannoi leiset chang akiat tan ahi. 17. Chuin vana houin sunga kon chun vantil chomkhat ahung potdoh kit leuvin, amaho jong chun koite hemtah khat aneijin ahi. 18. Chuin vantil chomdang khat mei chunga thuneina chu maichama konin ahung potdoh in, koite hemtah choipa jah a chun aw sangtah in asamin, nakoite hemtah chu panin lang, vannoi leiset lengpi ga aboh ho atkhom tan, amin jala ahi tah jeh khun, ati. 19. Chuphat chun vantil chun akoite apanin, vannoi leiset lengpi ga aboh ho chu atkhomin, Pathen lunghanna lengpi ga hehna len chungnung khuh sunga chun aseplut tan ahi. 20. Chule khopi polama lengpi ga hehna khuh sunga chun achilun ahile, lengpi ga hehna khuh sunga kon chun thisan ahung sohdoh in, ching 1600 geijin sakol kamdal chan gei aphan ahi. Pathen in athu ngailou jouse a dingin phatthei boh peh tauhen.